Bon tardi Kòrsou, bon nochi Hulanda, nos ta den debate, nos a kaba e sera e programa na Tini ku señora Suzy Römer i nos tin huntu ku nos awe bibi direkto for di Medellin Colombia, for di banda riba na Kòrsou Rene Rosalia, lider di Causa Promé, un independentista ku a bin ta lucha fervientemente. Un motibu básiko pa kual mi a invitá señor Rosalia ta, mi ta puntra mi mes kon por ta posibel di un parlamento di un isla kolonial den Karibe no tin un representante, un representante ku ta defendé e kausa genuino di un pueblo, su demokrasia, su soberania, konsientisá kon por ta posibel den tur parlamento di pasado aktual ta tin un grupo hakobinonan na Fransia, otro pensadónan, Salvador Allende, yámese komo se yame. Kon por ta posibel, siendo un kolonia ku hopi hende den region ta komprondé, kon por ta posibel no tin un frakshon, no tin un frakshon ku ta representá e sentimiento mas genuino ku ta di naturalesa humano, mi ke ta soberano, mi ke sali for mi kas, mi ke tin mi trabou, mi ke keda bon ku mi mama ku mi tata, mi ke tin semper mi paga mi koriente, mi ke praktiká mi kultura. Anto mi di, Ora mi mira bo lucha, mi amigu René Rosalia, kon bo a perseverá? Anto, algu ku mi a koment'é ku vários hende, mi a wak un transmishon en bibu na bosan sede, tabata falta 250 firma o voto. Un lider, un hende sumamente kapas, mi ta tin aplouso p'e, mi a papia di dje tambe. El a keda ku es fe i speransa, el a bebe un bòt di champagne. Ora e votonan a drenta kompletá, prende bula lanta a pa keda sintá humildemente komo disiendo, Un un esaki nos mester awor. Esei ta importante, nos tin ku perseverá. Bo trankilidat, bo pas mental i spiritual pa demostrá ku bo no ta hasi kos ku emoshon. Ku bo ta sinta trankil ora tur hende bula, ba lanta, ba duna man, mi ta suponé ku ba stòf bai bo kas bai wak next step. Anto esaki a impaktá mi, pa mi ta sinsero ku bo, el impaktá mi, anto mas a impaktá mi ta kon tin un grupo di yu di tera ku aña den aña afó kada hornada ku bo intentá na kompañá bo movimentu bai firma lista. Ke men tin un base, tin un struktura. No ta hendenan di otro partido ku a bin firma bo lista pa nan buska rèseta di di otronan, no. Bo tin mil i piku hende genuino di un ehérsito ku ta dispuesto di forma demokratiko pa partisipá den hornada elektoral pa al fin kousa promé drenta parlamento i hisa bandera di lucha pa trèk règt kosnan ku a bai robes ku outonomia, ku statüt, ku tin un perspektiva. Anto pa ami histórikamente ta un bèrgwensa ki shen nan bisa ku ta na 2025 por fin e spiritu independentista drenta e órgano kolonial, pasobra parlamento ta un órgano kolonial. Bon bini hermano. Bon tardi, bon tardi, señor Nelson Pierre. Un placer, na primer lugar, pa conversa cu bo y ta den bo programa. Anto, ya, ata nos aki tocante di nos perseveransa como organisacion, sigur, sigur, pasobra nos organisacion ta basa riba un conviccion ku nos a traha riba dje ku tempu. So promé ku e partido lanta, e movementu lanta, nos a lanta un akademia pa prepará nos mes, nos hendenan, pa por hiba e lucha. Ke men, ora nos a drenta e lucha, nos a drent'é bastante bon eduká i formá kiko nos ta bai hasi. Nos ta informá riba historia di polítika na Kòrsou, historia di Kòrsou, kultura di Kòrsou, anto básikamente tambe kiko ta e pensamentu básiko ku nos lo bai hiba den nos lucha, pasobra te ta nos guia. Anto e guia ei a bisa nos. Prepará promé. No drenta den un lucha si bo no ta bon prepará. I ora bo ta den e lucha, sigui prepará. Sigui prepará pasobra kosnan ta kambia, kosnan ta bira difísil. Sigui prepará. Anto ku e konvikshon ei nos a partisipá e último dies añanan i ta ku e konvikshon ei nos tabata sa tambe hopi sigur ku na montaña nos ta rematá. Pasobra ta na montaña nos a bai vota ku Giselle Rosalia ku ta na kabes di nos lista. Nos sa ku nos lo a pasa 92 voto einan sigur. Pasobra ku grupo grandi nos a bai einan bai vota. Keme nos tabata sa sigur ku nos ta pasa. Bo sa ku kiko ta. Ku el a sosodé tambe. Bo sa kiko ta kiko bo e lucha ku bo stan a hiba ki mas sigui e a pone mi kòrda mi yònge yaranan na Venezuela kaminda komo militante di iskierda komo lider estudiantil mi emoshon ta yena kuantu kos nos a pasa den. Kuantu lucha mester a pasa den pasobra na Kòrsou ainda e demokrasia di rèspèt a funshoná. Na Venezuela den añanan setenta tabata sumamente difísil pasobra tabatin violensia, represhon na universidat, marchanan, bala ta kai. A tarda un trinta aña ahi, bintinuebe aña pa iskierda por fin por a kohe poder na Venezuela. A forma hende, a kapasitá, tabata di mir, Partido Komunista, mas mi tabata sekretario general di hubentut di mir, nos a henter sport training i mi ta kòrda un dje hendenan ku a forma mi a bisa mi, nos no tin purá, pasobra nos yega nos tin ku keda, nos no por drenta laman sin sa ku nos ta yega, si nos ke yega nos mester tin busiador No mester tin bon piskadó, anto nan a yega na poder. Mi ta papiando awor aki di defensa di régimen Maduro, cha no. E ta un lucha grandi, anto ora mi mira bo, ora mi mira bo sintá na bo sede, mi di e hòmber aki sa kiko ke, e hòmber aki ta paso a paso, sin dal niun paso atras. Anto ora ei, bo pensamentu Bo, bo, bo espíritu, bo bida, bo a disidí dediká na lucha aki. No ta fásil, dies aña largu. Anto bo ta bin bèk, bo ta haña firmanan, pero at the end of the day falta algu èkstra. Ta bai tin algu èkstra aki pa bo drenta parlamento, pa e señores drenta parlamento, jufrou. Ki bo ta bai hasi i kon boso ta moviendo pa por fin e spiritu di independencia drenta parlamento y sacudi e suelanan di nos pais y di e parlamentonan burocratico den Reino de Países Bajos. Bo ta bay yega? Sigur, sigur. Nos lucha ta concentra pa nos bay den parlamento pasobra nos ta haya cu mester recobra e Balor di un parlamento ku ta e instituto ku pueblo, ku ta representá pueblo. Anto n'e momentunan aki bo a kohe un ehèmpel chikitu. N'e momentunan aki nos parlamento ta nulifiká. Keme meskos ku a manda parlamento kas. Meskos ku a hasi uso di artíkulo 53 manda Parlamento cas, pasobra n'e momentonan aki loke ta tuma lugar na gobernacion di Corsou ta tuma lugar a base di Landspakket Curaçao. T'eseinan ta e reformanan, medidanan cu ta tumando lugar cu ta ser ehecuta pa Hulanda, cu ta Ministerio di Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties. Anto esey ta regla Den un akuerdo ku yama onderlinge regeling, anto den dje tin pará ku Staten no tin influensia riba i no tin kòntròl ni influensia riba loke ta ser ehekutá aki na Kòrsou te ku 2027 loke ta trata medida ku reforma ku proyekto ku Hulanda ta trese pa na moda e papia manera nan di pa drecha Kòrsou su finansa, pa drecha Kòrsou su ekonomia. Enton nos ta mirando ki ta pasando konstant bou di e regimen hulandes, nos ta bayendo atras tur dia. Anto un otro punto. Papia, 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 sigui, continua. Un otro punto básiko ta tambe ku 70 aña largu, 70 aña largu nos a laga Hulanda goberná nos bou e statuut. Nos tin, den statuut tin pará asuntu di outonomia, pero den realidat ora statuut a kuminsá e outonomia tabata simplemente un outonomia limitá i kondishoná. Pasobra e ta bisa bo, bo tin outonomia, pero si bo no kumpli ku tal i tal i tal i tal, nos ta drenta tuma tuma régimen den nos man. Pero banda di esei, segun ta bai a bini leinan di konsenso kaminda a kita parti importante di outonomia di Kòrsou, aya banda a bini despues na 2020 e algemene regeling ku nos a bisa hoy, e areglo mutuo, anto esei tambe atrobe a kita gran parti di outonomia, pone ku praktikamente nos no tin outonomia n'e momentunan aki. Banda di tur esaki tin guvernor. E funshon di guvernor ku asta leinan ku e instituto di mas haltu den representashon di pueblo bini kuné, gobernador por para nan. Ke men, pa loke ta trata outonomia, nos ta einan. Anto ora e kousa promé ta bisa, nos tin ku kontinuá biba asina politikamente riba Kòrsou, nos tin ku sigui aseptá e polítika aki pa nos ñetunan, pa nos yunan, pa den futuro, òf nos tin un deber sosial, polítiko importante pa sali dilanti i mustra pueblo ku e kos aki no por. Anto nos a skohe p'e delaster. Sali dilanti Tuma tur kritika ku tin pasobra na Kòrsou si bo papia di independensia ta palabra malu. Anto nos a bisa ok, nos ta sali dilanti p'e, nos ta bai splik'é, anto nos ta sòru pa nos yu ku nos nietunan haña algu mas mihó. Anto ora ei nos a bisa ora ku nos ke subi Na un nivel mas haltu di politica anto nos ta considera esey den parlamento. Ta pesey nos ta traha pa nos drenta parlamento y nos ta traha dirigi y den e dies añanan cu ta tin nos a nota crecemento. Mas hende ta kere den e idea, mas hende a bin compronde ki nos ke men, anto nos ta trahando pa dia 21 di mart nos drenta parlamento cu e mensahe basico ku Kòrsou mester habri su wowo i drenta den fila di tur e paisnan na mundu ku sí a lucha pa nan independensia i ku awe nan tin nan propio pasport i awe ta nan mes ta maneha nan tera, nan airu, nan supsuela, nan lamannan, nan bahianan, ta nan mes ta manda riba nan. Anto esei nos, einan nos ke yega. Bo sa kiko ta e tristesa, René? Ku Hulanda hasié, nan ta kolonisador e ta lógiko. Ta esei ta nan hebben en houden, ta esei ta nan dinamik, ta esei ta nan spiritu. Pero Hulanda no por a logra e kosnan aki sin komplisidat lokal, sin komplisidat. Anto si nos konsiderá kolonialismo manera Eduardo Galeano, mi ta suponé ku bo a les'é, Las venas abiertas América Latina. Si tin komplisidat di un echo violatorio di derechonan humano, e komplisenan tambe ta delinkuente. E ta konsiderá nan delinkuente. E ta yama nan asta krimen organisá pasobra bo ta drenta den un struktura anto pa bo mantené bo mes na poder, pa bo por cater sierto gruponan ku ta finansiá bo, bo no tin kunes ku niun hende. Bo no tin kunes ku historia, ta fásil pa bo, bo ta drenta avion pa Hulanda, de bes en kuando bo ta hunga kritiká e hulandesnan, pasobra bo ta keda riba stul, anto ora ke hulandesnan ta hasi, na bo kabuya bo boka riba kurpa, pasobra henter e plan di deterioro aki ta wòrdu tolerá pa nan buska otro one way or other pa nan intervení drenta bo lugá basá riba force majeure, geopolítika, Estados Unidos, seguridat, OTAN, ya Rutte a kaba bisa ayera ku ehérsitonan europeo no ta riba e nivel pa defendé nan kurpa ku si Merka no ta funshoná anto nos no ta komprondé ku via di Hulanda nos ta miembro di OTAN. Nos ta miembro di Union Europea, Hulanda ta miembro di OTAN, anto nos no ta wak mas leu ku nos na nisi. Hulanda si sa hasi uso, a bin ta hasi uso di nos posishon geopolítiko, geoestratégiko. Bo ta mira e kònsel, imaginá bo, McNamara di Estados Unidos tabata na Kòrsou liga resientemente, nan a kaba e nombr'é embahador di Merka na Colombia. Pasobra ta un plan stratégiko tin, un plan di aliansa, Hulanda ta negoshá, trae nos lomba, anto tin hende ku por al menos reflekshoná, partisipá, guia, duna orientashon, anto ta yega momento nos historia no por sigui pasa bèrgwensa. Nos no ta bisa ke mester ta violento, pero nos ta bisa si komo demókrata mester por skucha gruponan independentista. Mester. Anto si e grupo no ta den parlamento, parlamento tin e deber i obligashon di skucha nan, yama nan, hasi hearing ku nan, pasobra nan ta wak mas leu ku bosnan. Pero ora no tin prinsipio, no tin ideologia, e gruponan ku tabata no su manisé ku no ta drenta avion bai legitimá saku di plaka, inklusive defuntu Helmin Wies, Pueblo Soberano, MFK nan a drenta avion, tuma saki plaka, despues nan haña gòlpi bai fa, pasobra nan ta usa bo, pone bo afó, anto kaba duna bo blet pa bo kòrta bo kara pa nan haña motibu pa nan drenta. Tur e asuntu di Ministerio Públiko aki ta mas kla ku di dia ku ta konsientemente ta sòru pa no funshoná, pa bin mas deterioro, pa e krísis agudisá. Pero Hulanda ta kometé un fout dialéktiko abo ku tur hòmber lesa sa, materialismo históriko ta bisa bo, krísis ta e momento den kual un sistema bieu ta muri. E ta kabe muri, e nobo ta lanta, si e ta kabe lanta. Na Kòrsou e ta den e limbo ei, anto nan ke manehá e krísis pa intervenshon. Osea ta un kos mas kla ku tin, nan tin nan agentenan na Kòrsou ku ta disfrusá di popular, anto mientrastantu e movimentunan di konsientisashon, e movimentunan ku tin ku drenta, elevá e nivel, sinta na mesa, debatí i negoshá te kaminda por. Te kaminda por bo ta negoshá. Kaminda no por negoshá, no ta negoshá. Pasobra negoshi ta benefisio mutuo. Den polítika na Kòrsou no ta wak benefisio mutuo, ta wak akomodamentu no di komunidat, di un jet set polítiko ku no ta forma, no ta kapesá nan mes i ta kontinuá na poder. Anto E hendenan ku ta wak demokrasia, soberania, ta wòrdu tildá di komunista, ta wòrdu tildá di rebelde. Anto ora m'a wak, m'a skucha e lider di bo kousa komunital ta koment'é ku Javier poko dia ei, su determinashon, su energia, mi di e Lo bo tin, lo tin hopi ta nan den causa, pero mi ta corda un dje bo academia abri si cu mi ta na Santa Maria, no? Un school na Santa Maria. Te nan mi ta sigui bo. Mi di, e, e homber aki dificil bo haña un lider, un encabezador di lista cu por influencia. Ke men di tin un school. E ta un reeducacion, e ta un renacimento, e ta un buskeda di sintonia cu bo historia, capta e dinamica spiritual, pasobra e ta spiritual. Al fin y al cabo ta un spiritu e ta di bo historia, anto e spiritunan contrali ta usa esnan cu ta traha pa carni, cu ta traha pa nan beneficio personal, paso nan no a lesa, nunca no tin mosadares, nan ta doctorandos den maldad. Anto e ora mi ke bisa bo cu conscientemente, es mas, es mas, Mi ta invitá bo pa nos hasi un di bos debate otro siman dja domingo mesun ora. Pasobra awe nos hasi introdukshon, m'a papia mas ku bo. Mi ker a pone un base pasobra ta René so tin ku sali papia kosnan aki. Hende mester tin e korahe di bisa, Ami no ta un hende strategicamente emoshonal ku nos ta bira independiente mañan. Pero, si mi ke bai kumpra un outo, mi ke kumpra un kas, mi tin ku spar, mi tin ku forma, mi tin ku kapasitá, anto lokual bo bin ta hasi. den bo organisashon mester plam'é den komunidat, anto ta estando den gobièrnu so bo por logr'é. Pasobra mi ta suponé hopi nochi sin drumi, hopi preokupashon, laga bo kosnan para, edat ta subi, anto ba dal un stap interesante pa inyektá bo movimentu ku un energia total p'esei bo tabata rustig sintá. Mi kier a na bo e reflekshon aki pa bo bai kuné pa komunidat tene ku komo latinoamerikano, komo amo ku a studia den region, mi no por ta desintonisá ku e spiritu di mira Kòrsou independiente i soberano. Mi no por. Anto si ta esei mi tin ku hasi mi ta hasié, anto si mi no por hasié mi ta stòp di hasi tur kos pasobra ta esei ta mi anhelo tambe. Nos por por ta diferensiá den aspekto, ángulonan kultural, parti di sklabitut, pero objetivo ta di un hende ku a bini na mundu, un hende ku a bin tra den e dinámika aki no por ta otro. Anto as ami komo parlamentario, supongamos mi ta presidente di parlamento, mi tin ku skucha otro gruponan. Akaso parlamento su trabou ta deal nan ku nan un clubnan tin aden? Nan ta skucha otro sektornan, no tin hearing, no ta papia kendenan ku bo tin ku bai bringa lucha parti bo salú, duna kurso kapasitashon, pasobra si bo no tin voto nan ta skucha bo. Kemente si bo no tin voto bo no ta den demokrasia. Sindikatonan ta papia, nan ta skucha nan ta pone preshon. VBC no ta den parlamento, Kamara di Komersio den parlamento, nan ta skucha nan tòg. Entonces si bo tin un koriente históriko ku ta e base di humanidat ku a lucha den Amerika Latina pa independensia, Simon Bolivar, Paez, Jose Marti, ta komportá den nos pais, nos no a mir'é. Anto nan mi bisa un kos ku mi ta bisa semper, Ante ora nos tin ku bisa esei, nos ta bai mir'é na bon òf na malu. Pasobra si bo no cater e komunidat, si bo no atendé e pobresa, nan ta lanta ku bo tarde o temprano. Tarde o temprano ta lanta ku bo. Mi no tur hende ku ta profundisá hopi riba e temanan teológiko, pero e dia dje maremoto na Kòrsou ku Tula, esei tabata e promé señal. Shonnan, shonnan, paga tinu, pasobra naturalesa humana ta libertat. Si nos ta kere den Dios, Dios a traha nos liber pa skohe kaminda bon òf mal. Sorry. Si nos tin e libertat pa nos tolerá e minister di finansas aki, pa nos tolerá gobiernonan korupto, nos mester por tin e libertat tambe pa kontinuá nos lucha. Ta p'esei Mi ta kinan ku bo awe. Bisa mi algu. Na mi rosea. No, básicamente e lucha ku nos ta hiba ta un lucha sagrado ku nos a prepará p'e. Anto, biniendo riba nos lider di e lista, numero un, Giselle Rosalia. Ta bo famia? Ablief? Ta bo famia? Sí, ta mi subrina. Oh, Mi oh. subrina e ta. E Ma ta kere bo base. pone, ma kere bo pone Anto como lider. Sí, e ta Ok, sabe. mi subrina. E ta si nos tur Anto, vegetariano. E ta si nos tur vegetariano. e tei Sí, fe sabe. kuminsamentu, e ben for di 11 aña pasá e tei, e tambe a yuda konstruí i lanta e movementu, ke men el a kana huntu ku nos tur e tempu. Den elekshon pasá El a kuminsá bini dilanti kaba, e tabata number dos riba lista, i e aña aki e ta number unu, pasobra nos ta kere den kontinuidat i nos ta kere den relevo, pasobra esei ta un mester. Den e lucha, esnan ku ta trèk te dilanti, nan mester tene kuenta ku relevo mester hiba un maneho sostenibel Pa e lucha por kontinuá. Anto esei nos a hasi e aña aki, konopando n'e punta e kabia bieu nos a konopá nobo. Anto ku e hubentut, k'e forsa, k'e soberbia ku nos lider di lista tin, esei tin ku garantisá pa e lucha sigui i hopi hóben na Kòrsou ku no ta interesá den polítika E hóben ku nos a pone awor aki na kabes e tin ku inspirá hóbennan tambe pa aserká, join e lucha pa nos tin futuro. Pasobra e lucha pa soberania di Kòrsou mester sigui i ta pueblo tin ku hib'é. Ador bibe nan ta bisa nos ya, Bosnan ke bini ku independensia djawe pa mañan? No. No bisa esei. Bini ku independensia djawe pa mañan. Mira nos organisashon kon nos ta. Nos a lanta un akademia, nos a kuminsá djesun ai pasá prepará nos mes pa hiba e lucha aki. Ke men nos un por, nos tin ku sigui prepará pueblo, paso bira independiente ta pueblo tin ku hasié, no nos. No kousa promé ta deklará independensia, no. Kousa promé tin ku prepará pueblo pa huntu ku pueblo yega einan. Pero tin hopi kos na kaminda ku pueblo kisas no ta mira ainda. Anto nos deber ta di mira, splika, analisá, pasobra nos ideologia ta bisa ku nos tin ku distribuí konosementu ilimitá riba e pueblo di Kòrsou. Ta nos deber sosial. Nos deber sosial ta sòru pa e pais bai dilanti. Anto esei ta algu fundamental di nos pensamentu polítiko. Ta p'esei nos trahando riba kontinuidat, trahando riba relevo, nos a bini ku e lista di e aña aki, anto nos ta perseverá, pasobra e hende ku nos tin na kabes di lista e ta prepará, e ta fuerte, e ta dediká, e ta motivá, anto e ta soberbia tambe. Ke pasobra esei tambe bo mester den e lucha aki. Anto ku esei nos ta bai dilanti, mester tene na kuenta ku independensia ta un proseso, un proseso ku bo ta hiba huntu ku bo pueblo. Anto tur esnan ku tin miedu, laga nan wak rònt mundu. Mayoria pais di mundu ta independiente i asta Nashonnan Uní Tin leynan fiho pone cu tur pais tin, tur pueblo tin derechi di autodeterminacion. Anto cu mester stop cu colonialismo riba e mundo aki. Anto tin algun pais, manera Hulanda, Francia, etc. Cu nan ta curti den tenemento di hende komo kolonia pa nan probechá di e paisnan. Anto esei básikamente nos ta kontra i nos ta duna informashon, nos ta hasi tur nos trabou pa un dia mayoria dje pueblo aki bira konsiente ku nos mester sali dilanti pa nos mes ta manda riba nos tera, nos mes ta manda riba nos airu, nos mes ta manda riba tur loke tin ku sosodé na Kòrsou. I nos mes ta doño dje piskánan den laman tambe. Exactamente, i loke tin den fondo di laman, koral ku kiko ku tur, i nos ta doño dje bientu ku ta supla riba nos den nos aire di laman tambe. Esnan ku ke hasi uso dje bientu ei, esun ku ke hasi uso dje solo ku ta bria riba Kòrsou, tambe nos ta pone reglanan p'e pa nos tambe saka benefisio pa pueblo. Bo ta determiná E punto básiko ta pa tene mi kòrda dia nos a start ku Poder Ciudadano ku bai desemboká den Ni Un Paso Atras tabata formashon, kapasitashon, skibi. Nos ta tin hendenan realmente, mi no defuntu Elmi Bies, ta un hende di bario, e tin su karakter, nos a duna kurso, Ruben Suriel, nos a hasi un aliansa, pero lokal mi ta aplaudí bo inisiativa ta, ta bo perseveransia. Ta e kontinuidat ku bo ta hinka den e hóbennan e formashon. Mi sa ku no ta fásil, mi sa ku ta sumamente difísil, bo sírkulo ta bira chikitu, tin e ta wak bo ku bon kara, tin e ta wak bo ku mal kara to. Honor na bo perseveransia, honor na bo determinashon, honor na e hóbennan ku en bes di Bai hasi kopa loko den kai ta dedica tempo ku nan bai bo cursonan bo capacitacion anto e lider di bo lista ta un ehempel pa hende muhe ta un ehempel pa jefrouw di skol ta un ehempel pa yu ta un ehempel ku si por ku apesar di tur circunstancia tin hende hoben dispuesto determina y nan ta pone mi corda riba e Escritora Rosa Luxemburgo e ta bini mi corda riba e yu muhe di Salvador Allende, e ta pone mi corda mal ke bien Evita Peron. E ta pone mi kòrda riba otronan, Claudia Sheinbaum, Sheinbaum na Mexico, ku ta move, e ta pone mi kòrda riba Gaston Bachelard, dikon e paisnan ei ta krea generashon di hendenan ei Kòrsou ta tin, mi por bisa no tin, nos tin ku bisa ke ta tin. Pasobra mi a mira e jufrou aki papia na entrega di lista mi di ee esaki ta un tu. Awor ta fase dos ban spera mi mayor deseo ta no pa bo organisashon simplemente pa nos demokrasia por tin un frakshon ku por tin mikrofono tin inmunidat ta drenta den e sistema kolonial, ta drenta den e aparato i por partisipá den debatenan na Hulanda, Tweede Kamer, Eerste Kamer i e plataforma ei ta yuda nos konsientisá ku nos ta bira independiente mañan nunka mon bisa esei, ku ta un proseso di formashon. E deterioro ku nos tin den nos pais René ta ku partidonan No ta forma nan hendenan. Ke mes tan ku ta ten Onofre Becker, Ronchi Isa, tur e otronan ku a bai nos dilanti, Doktor Da Costa Gomez, den e prinsipio tabata forma nos hendenan. E deterioro ku nos tin aktualmente, paso nan ta papia di ideologia sosial kristian, sosial demókrata, bo puntra nan kua ta e diferensia entre estado i gobièrnu, nan por kontestá. Anto abo kana dilanti, bo di bo ta forma bo hendenan, bo ta kapasitá bo hendenan, Paso awor a yega e momento bo por drenta parlamento. P'esei bo einan bo ta, toch? Einan bo ta. Sí, einan nos ta. Anto naturalmente nos ta sigui a prepará pasobra konstantemente kada nivel mas haltu di polítika ku bo bai, bo tin ku kompañ'é ku e konosementu tambe pa bo por sigui Hiba i guia e pensamentunan básiko ku bo tin. Pasobra polítika no ta simplemente sinta traha un strategia, pero pa bo sinta traha un strategia bo mester di konosementu. Anto e konosementu ei bo tin ku sigui traha riba dje, pasobra kosnan Kuantu ta voto kambia konstantemente. Kuantu voto boso a alkansá elekshon pasá? Kuantu tabata falta? 2000 i piku, 2400, 2500. Ora e wak e kiesdeler tabata 4000 i piku. Sí, e men nos a sigui traha mesora despues di elekshon i nos ta trahando pa nos por hasi no solamente dòbel e kantidat di di votonan, pero pa mas tantu ke esei dor di hasi mas tantu presentashon na pueblo, splikashon na pueblo ora ku nos ta bai den kousa riba ròndu, nos ta bai den barionan, nos a kuminsá duna algun kaba, hendenan ta invitá nos na nan kas, nos ta splika ayera òf ta antayera ta tin un ayera ta tin un enkuentro ku hóbennan na kas di teater. Giselle a bai duna splikashon, anto asina nos ta sigui konstantemente duna informashon, duna splikashon, mobilisá nos hendenan, duna nan material tambe pa nan lesa, pasobra esei tambe ta parti dje lucha. Anto ku esei nos ta bai dia 21. Amen. Nos a produsí komo akademia tambe bukinan ku ta importante ku tambe den nos lucha nos ta sòru pa hendenan haña e bukinan ku nan por lesa pa nan haña mas konosementu pasobra un parti di e lucha ta konosementu tambe. Pasobra si bo no tine nan ta manipulá bo òf bo ta tuma desishon i strategianan robes. Keben bo mester keda forma bo mes i forma bo mes pa ku bo ideologia básiko ku bo tin pa bo no desgará. I e perseveransia ku mester, e perseveransia ei, tur e elementonan ku bo a menshoná ta yuda bo perseverá. Pasobra bo ta keda kere den e kos ku bo ta bai riba dje. Bo ta konvensí di dje i bo ta wak tambe ki ta pasa na mundu. Bo ta wak e desaroyonan di mundu. Ora bo wak den historia kolonial di pueblonan, luchanan ku pueblonan a hiba, bo ta haña inspirashon. Bo ta mira ku loke bo ta hasi no ta un kos nobo, ta un kos ku mundu ta tin kaba. Ta simplemente bo ta hasiende na Kòrsou. Ya, ke men nos ta konvensí i nos ta sigui. I nos ideal básiko ta, nos lucha sagrado ta, sigui informá pueblo di Kòrsou, purba komuniká, uni pueblo rondó di e idea di un dia para riba bo mes pia i no laga otronan bin mete den bo asuntunan ku finalmente nan ta mete pa nan interes i no pa bo interes. I den kolonialismo no ta eksistí un pais ku tin kolonia ta yuda e kolonia. Esei no ta eksistí. Ke mi ora analisá historia kolonial di mundu, bo no por haña niun pais kolonisadó ku a yuda e pais ke ta kolonisá, pero el a chupa e pais, saka tur su jus, anto ora e tin mester dje mas e ta bira bai lag'é. Òf e ta pas'é pa un otro kolonialista. Básikamente esei ta nos lucha. E punto ta pa finalisá e komplisidat ku tin pa e kolonisador por kontinuá. Anto Kòrsou tin un grupo di komplisidat. Anto a a Sí, nos, nos, nos ta yama e grupo ei, nos ta yama e grupo ei kolonisadónan krioyo. House Negro. Kolonialismo krioyo ta e terminologia ku nos ta tipifiká e lokalnan ta koperá ku kolonialismo pa mantené kolonialismo. Kolonialismo krioyo nos ta mi. Anto, anto a a a usa e kos ei pa tipifiká sierto partido. Pero ora bo wak gobernashon, tur ta men kos den sentido ei. Un disfras, no, nan, nos no, 30 avion, tuma saki plaka, bia abou, sin un plan stratégiko, ke al fin i al kabo ta un spiritu den nos historia ta ku ta disfrasá di bondadoso, ku ta disfrasá di libertat, ku ta disfrasá di bienestar, pero at the end of the day e ta un pòt nada ta. Anto ta úniko manera pa pone nan drenta den rason òf usa e plataforma pa konsientisashon ta drenta parlamento. Esei ta the name of the game. El fin hustifica los medios, Stalin Maquiavelo. Ke men mi ta gradisí bo ku nos por a kòmbersá. Nos a hasi un introdushon awe den bo konsepto kon bo a hasiel. Anto Djadomingo bo mi ta invitá bo pa bo ta bèk den debate pa nos papia riba e plan di implementashon. Pasobra e formashon ku bo ta dunando aki komo organisashon fuera di gobièrnu esei mester bira un institushon den gobièrnu kaminda kulturalmente, antropológikamente, sosiológikamente, spiritualmente, filosófikamente e tin ku bai skolnan, mester bin instituto di kapasitashon, investigashon sientífiko, mester tin teater, mester tin mobilisashon kultural, gruponan di protesta, manera ta. Anto e medionan e organisashon riba su mes pafó di di e aparato o instituto gobièrnu di estado no por hasié. E e kos di mas importante pa e kousa promé aki ta drenta parlamento. Bo tin un mikrófono, bo tin nan mester respetá bo, nan mester laga bo papia, ke mi ane ke mi no abo sin e spiritu ei, anto ora djadumingu awor, si bo tin tempu, bo ta wòrdu kordialmente invitá pa nos ban awor kua ta e next step. Nos ta hasi manera pa drenta parlamento kaba òf no, ban bisa esei. Riba esei, mi kier a bisa ku mi ta aseptá e invitashon, pero pa djadumingu mi tin ku bai bai hala sierto kos. Mi ta bai hasi tur mi esfuerso pa wak si ta posibel. Awor, si bo no por djadumingu, bo lider e kabesado di lista lo. E tambe nos lo wak. So ta un aktividat ku nos tin djadumingu. Anto dor di esei, un aktividat importante. Laga mi sa komuniká ku mi. Mas tardá djarason pa mi pone un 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 independentista ku no ta bo. Ke men di laga mi sa. Sí. Nos ta hasié, si no ta djadumingu aki ku ta bin bo no por, e kompromiso ta keda e otro un e ora. Ok. Si ta un kompromiso públiko mi tin ku bo ora ku mi ta mi ta invitá bo pa djadumingu bo tin un aktividat, aktividat importante paso bo tin ku mobilisá, bo tin ku bishitá, bo tin ku organisá. Anto mi sa ki esfuersonan eskaso mi mi ta komprendé. Ora si no ta djadumingu aki, ta otro djadumingu. Ok, ok. Ta di mas deseá bo éksito, salud, perseverancia, konsenshi di klase i sigui ku e mesun ánimo. Soon or later, mas temprano ke tarde, e spiritu aki lo ta den parlamento kaminda demokratikamente lo duna rèspèt n'e spiritu genuino di tur historia di tur ser humano ku ta libertat. Danki brother. Dios bendiciona bo brother. Masha masha danki. Rustig brother. Zeker.